Après une nuit passée à naviguer sur une mer déchaînée, je découvrais au petit matin une ville blanche à l'horizon. Une ville surgie de nulle part, et qui pourtant avait pour moi un air étrangement familier. J'étais peut-être devant Diomira, la ville de la mémoire. Certains marins disent l'avoir découverte un jour par hasard. Mais peut-on croire aux histoires de marins ? Où étais-je alors ? Quelque part entre le futur et le passé. À Isidora peut-être, la ville bâtie avec les rêves des voyageurs, où l'on arrive toujours trop tard, quand les désirs sont déjà des souvenirs. Les paroles d'une femme me revenaient en mémoire. Elle parlait d'une ville bâtie au bord de la mer, surgie de nulle part, faite pour le bonheur. Elle disait qu'elle avait passé 30 ans aux côtés d'un homme qui voulait bâtir un monde parfait. Elle disait maintenant qu'il est mort, c'est à moi de raconter. Mais c'était loin déjà. Elle perdait la mémoire. Elle disait que si l'on pouvait lire dans ses pensées, on verrait d'abord les marais, un paysage qui ressemblait à l'enfer. Personne n'osait s'y aventurer. Il y avait seulement des taureaux et quelques cavaliers immobiles, silencieux, que l'on apercevait parfois lointains, le visage enturbané comme les Touaregs dans le désert. Pourtant, lui y croyait. Elle revoyait les grues, les bulldozers, les ouvriers qui travaillaient avec des scaphandres lunaires. Parfois, des hommes en noir arrivaient en hélicoptère. L'architecte ne disait pas qu'il bâtissait le paradis terrestre en secret. Il parlait de stations balnéaires, de bâtiments, de chiffres et de mètres carrés. Puis dès qu'il s'était envolé, il reprenait son plan secret. Quand la nuit tombait sur cette ville de sable, c'était un autre monde. Les hommes en costume, les femmes en longue robe du soir, buvant du champagne, dansant au milieu d'un chantier. C'était le début de l'histoire, le commencement d'un monde, un nouveau monde plus libre, une utopie. Mais déjà devant moi se dressaient les gardes du port. Ils voulaient savoir d'où je venais, ce que je venais faire ici. J'ai dit que je voulais voir la cité du bonheur. Je n'ai pas parlé des vestiges du passé. Ils m'ont laissé entrer. Il régnait ici une étrange atmosphère, pas de cris d'enfants. Pas de bruit de moteur. Des vieillards me frôlaient en regardant ailleurs. J'étais surveillé. Et soudain j'ai eu peur. Dans le port, les bateaux tournaient le dos à la mer. Et plus j'y pensais, plus j'étais pris de désespoir. Et si par malheur le destin m'avait conduit à la cité des morts, la ville dont on ne repart plus jamais.